Bonjour à toutes et bonjour à tous. Bienvenue dans Photoshop nouvelle version. On va aujourd'hui découvrir la fonction de remplacement de ciel. Pour cela, je me rends dans le menu Édition, je choisis Remplacement du ciel. Apparaît une fenêtre, automatiquement Photoshop remplace votre ciel par un nouveau ciel. Que peut-on faire avec cette fenêtre? Dans la partie haute, vous avez une case ciel et on peut choisir éventuellement via différents ciels prédéfinis. Le premier champ vous montre les ciels récemment utilisés. Vous avez en dessous une liste avec des ciels. On a des dossiers. En cliquant sur un dossier, celui-ci s'ouvre et voit son contenu. Il y a un dossier avec des ciels bleus, un dossier avec des ciels spectaculaires et un dossier avec des ciels couchés de soleil. En cliquant sur la flèche, il s'ouvre et la même flèche permet de fermer le dossier. En cliquant sur un ciel, automatiquement, il remplace le ciel de l'image actuelle. Un simple clic, on voit que le ciel change. Je ferme le dossier, je change le dossier, testons un autre ciel. Et d'un simple clic, mon ciel change sans faire de sélection au préalable. Je change de dossier, coucher de soleil, et ça marche également très bien. Vous avez en bas un curseur pour agrandir la taille des vignettes dans le panneau. À droite, on agrandit la taille, à gauche, on réduit. Vous pouvez également créer un nouveau dossier contenant vos propres ciels. Vous avez une icône en forme de dossier. En cliquant dessus, on se crée un nouveau groupe qui va contenir des ciels. Je vais faire un test. Je vais mettre ciel. Je valide par OK. Pour l'instant, mon dossier est vide. Je vais maintenant ajouter à l'intérieur mes propres ciels. Pour cela, je me rends en bas à droite de la fenêtre, un clic sur le petit carré avec le plus, et je vais aller chercher une image de ciel. Je l'ouvre, et elle s'ajoute automatiquement dans mon dossier, après avoir donné un nom à ce ciel. Je valide. Voilà maintenant mon ciel prêt à l'emploi, et s'applique directement à ma photo. Vous pouvez également jeter un dossier en cliquant sur le dossier et sur la corbeille, ou jeter un ciel en cliquant sur le ciel et ensuite sur la corbeille. Dans la fenêtre, vous avez également en haut à gauche des outils. Vous avez la loupe. En prenant la loupe et en cliquant sur l'image, on peut zoomer sur la photo et ainsi voir de plus près le résultat. Pour dézoomer, touche Alt et on dézoome. Vous avez également l'outil main pour naviguer sur la photo. Vous avez aussi outil déplacement. En haut à gauche, je viens sur le ciel et je déplace mon ciel vers le haut, vers le bas, la gauche ou la droite. Vous avez également en dessous l'outil pour améliorer le contour du ciel, pouvoir étendre le ciel ou le restreindre. Pour étendre le ciel, on pince sur le bord de l'élément du premier plan. Au contraire, pour soustraire, on maintient la touche Alt, apparaît un petit moins, et là on soustrait. Dans le cas où le ciel dépasse, déborde, on soustrait avec la touche Alt. Dans le cas où le ciel ne va pas assez loin, on ajoute sans la touche Alt. En dessous du choix du ciel, on a différentes options. Première option, le décalage du contour. Par défaut, il est réglé à 0. Il n'y a pas de décalage. Cette case permet d'agrandir ou de réduire la limite du ciel et du premier plan. En diminuant le chiffre jusqu'à -100, vous allez augmenter, agrandir, décaler vers l'extérieur. Par contre, en glissant le curseur vers la droite, ou un chiffre vers 100 en positif, là plutôt on va réduire le décalage vers l'intérieur. On voit ici que le nuage, du coup, rentre dans le bâtiment. Avec un chiffre positif, le nuage rentre dans le premier plan. Avec un chiffre négatif, le nuage s'éloigne du premier plan. En dessous, on retrouve le contour atténué, qui par défaut, lui, est à 100%. Ça va permettre d'adoucir la limite entre le ciel et le premier plan. Ici, entre le monument et le ciel. Lorsqu'on met le maximum, le contour est adouci au maximum. Tout diminue
et moins ce contour sera adouci, et donc plus il sera net. À gauche, contour plus net, à droite, contour plus doux. À droite, contour plus atténué, à gauche, contour moins atténué. Je remets la normale à 100. En dessous, on retrouve les réglages du ciel. On peut par exemple, en glissant vers la droite ou de la case chiffre positif, éclaircir le ciel. En glissant vers la gauche ou de la case chiffre négatif, assombrir le ciel. Je remets 0 par défaut. On peut également modifier la température du ciel. À droite, on réchauffe la température et à gauche, on refroidit. On peut également, au besoin, agrandir la taille du ciel en modifiant l'échelle. À droite, on agrandit. À gauche, on réduit. On peut également, en cochant la case symétrie, retourner son ciel de manière symétrique. En dessous, on a les options de réglage de premier plan. On entend par premier plan le monument ici et la rue et les bâtiments. Le mode d'éclairage va permettre de mélanger la couleur du ciel avec le premier plan. Dans mon cas, la couleur rosée avec mon monument. Le mode produit va faire un mélange plus sombre. En prenant le mode superposition, j'aurai un mélange plus clair. Produit plus foncé, superposition plus clair. On peut également jouer sur l'éclairage. À droite, on va éclaircir. On voit ici que le bord du bâtiment est éclairci. À gauche, on va assombrir. On peut également faire un réglage des couleurs. En glissant vers la droite, on va propager la couleur du ciel dans le premier plan. Là, je vois qu'en augmentant mon chiffre, le rose du ciel se propage dans le bâtiment. En glissant vers la gauche, c'est plutôt l'inverse, on retire, on enlève la couleur du ciel dans le premier plan. En dessous, soit on sort vers de nouveaux calques, vous aurez donc différents calques contenant le ciel, ou dupliquer le calque, il va donc faire un double de l'image et appliquer dedans directement le ciel. J'opte pour nouveau calque, je valide par OK, et voyons voir le résultat. Dans la palette calque, on voit un dossier contenant le ciel avec des masques de fusion ainsi qu'un réglage de courbe pour jouer sur la lumière et la couleur de la photo. Voilà donc la nouvelle fonction de remplacement de ciel dans le nouveau Photoshop version 2021.